he Bible siar hi angai thado piang ketan malsom na lo ni ro se Genesis bung samli baruk. Tin Israel chu anei zong ne na chuaka bir seba chu athenga. Apa Isaka pathian ne na chuan in thoi na te hlana. Tin pathian in zana amumanga te chuan Israel chu abia. Jacob atia. Tinani chuan heta hi ka atia. Tinani chuan kei pathian ipa pathian chu kani. Ai gupta rama zukkal chu hlausu. Chuta chuan chiro pui taka ka siam don che ani. Ai gupta rama chuan in hena ka zukkal veanga ka hruai chhole ngei bokang che. Tin Josepha chuan i thi huna imit asiam sak don che nia atia. Ti chuan Jacob chu Beerseba atang chuan a chuaka. Israel fa pa te chuan an pa Jacob le an fanaute te le an nupui te chu a chuan nana Faro atolai lir thona te khan an chuan tira. Ti chuan Jacob le atha te zong chuan kanan rama an de chua an ran te le an bung ro te chu an choma ai gu ta ram chu an thleng ta a fa pa te atu pa te a fanu te atu nu te atha te zong chu ai gu ta rama chuan alu pui ta hloma tin heng hi Israel atha ai gu ta rama lut Jacob le a fa pa te ming chu ani Reubena Jacob fatir chu tin Reubena fa pa te chu hanokate Paluate, Hezronate, Karmiate ania. Tin Simeona fapate chu Jemuelate, Jaminate, Ohatate, Jakinate, Zoharate, Kanal Miselaka afapa solate ania. Tin Levi fapate chu Gersonate, Kohatate, Merariate ania. Tin Juda fapate chu Irate, Onanate, Selate, Peresate, Zerate. Ania. Era le onana ero chu kanan rama chuan anthita ani. Peresa fapate chu Hezrona le Hamula ania. Tin Isakara fapate chu Tolate, Puvate, Iobate, Simronate ania. Tin Zebuluna fapate chu Seradate, Elonate, Jalilate ania. Chung ho zong chu le aye fapa. Afanu dinai nen. Padan aram rama Jacoba arin sakte chu annia. Afapa tele afanu te zong chu somthum le pathum annia. Tin gada fapa te chu Zifionate, Hagiate, Suniate, Esbonate, Eriate, Arodiate, Areliate annia. Tin asera fapa te chu Imnate, Isvate, Isviate, Beriate anni. Anfarnu serine. Tin beria fapate chu Hebera le Malkiela annia. Chung ho chu Zilpai Labanan afanu le ayi nena apeka fapate chu anni. Chung ho chu Jacoba arin saka mi som le paruk te chu. Tin Jacoba nupui rakeli fapate chu Josepha le Benjamina annia. Tin Josepha chu anai gupta rama fapa Manasea le Ephraima annia. Chumite chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan ama arin sakani. Tin Benjamin fapate chu Belate, Bekerate, Asbelate, Gerate, Naamanate, Ehiate, Rosate, Mupimate, Hupimate, Ardate annia. Chung ho chu Rakeli fapa Jacoba arin sakte chu anni. Anza chuan somle pali anni. Tin dana fapa chu Husima ania. Tin Naftalia fapate chu Jazilate, Guniate, Jezerate, Silemate annia. Chung ho chu Bilhayi Labanan afanu Rakili nena apeka fapate chu anni. Chung ho chu Jacoba arin saka anza chuan pasari anni. Jacoba fapate nupui ho chiar lovin Jacoba nena aigupta rama ludve. Athal be achuak zong te chu anza chuan somruk le paruk annia. Tin Josephan aigupta rama fapa anei te chu pahni anni. Jacoba chung te zong aigupta rama lut te chu somsari anni. Tin Jacoba chuan Gosen ram lam kong loko muturin juda chu Josepha nena akal masaktira.
ti chuan Gosen rama chuan an lut ta a tin Josepha chuan atulai lir chu bot saya Gosen rama chuan pa Israel muak turin a han kal ta a tin nena a in hriat tira a ira chuk tu a reife a ir chuk tu in a tapa tin Israel chuan Josepha nena nungdama ilola oma email ka mule ta ka wang hian tu na chuan du le thito roi atia tin Josepha chuan unaw tele apa chung te nena ka han kalanga Pharaoh ka hrilanga anena ka unaw tele ka pa chung te kanan rama om te kha ka nena an lo thleng ta an ni churan vul tu te an ni awangin beram veng tu te an ni a an beram rual tele an bong rual tele an nei zong zong an ron chom vekani ti in ka han soyang tin heti hi ni anga Pharaoh na ko chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichia lo te hi kan thla tu te chenin kan nau pante da ta tun thlengin ran vul tu te kan ni tiang cheu chuti chuan Gosen rama inom theidon nia atia beram veng tu te reng reng chu ai gupta mi te ten zong tak an ni sia Genesis bung samli pasari ti chuan Josepha chuan Pharaoh chu a han thrila anena kapate ka unaw te an beram rual te an bong rual te an nei zong zong te nen kanan ramata an lo thleng thata a tin ngai te Gosen rama an om atia tina unaw te jinga mi panga a hruaya Pharaoh chu a hriat tira tin Pharaoh chuan unaw te nena engna nge in tho thin atia tin an ni chuan Pharaoh nena ichia lo te hi kan thla tu te chenin beram veng tu te kan ni antia tin an ni vek chuan Pharaoh nena he rama omri tur hian kan lo kalani kan rama ichia lo te ho beram rual te tan ei tur a om ta silo tram hi kanan rama atlana sa hle sia chuti chuan khongai takin ichia lo te hi Gosen rama min om ti rang che antia tin Pharaoh chuan Josepha bia a ipa le I unaw te chu inena an local ta a ai gupta ram chu a om do yalom ipa le I unaw te chu ram thalaya pia nga hian om mun khwartir te che Gosen rama om mun khwro se tinan jinga mithil ti thei tak hriat inei pheichuan karan chunga hotua te siamang che atia tin Josepha chona pa chokopa chu hruai luta Pharaoh ma chona din tira ti chuan chokopa chuan Pharaoh chu mal som ta a tin Pharaoh chuan chokopa nena kumeng zat nge ini to atia tin chokopa chuan Pharaoh nena ka khwal jin kum chin chu kum za le kum som thum ania kadam chung kum te hi atlemin a hri omani mi thla tu te an khwal jin laya an dam chung kumpo azat ve heklo atia tin chokopa chuan Pharaoh chu mala som le a Pharaoh nena ta chu a chuak ta a ti chuan Josepha chuan apa le a unaw te chu mun a khwar tira Pharaoh thupek angin ai gupta rama ram thaber laya Rameses rama chuan rawatan ram apeta a tin Josepha chuan apa le unaw tele apa chung te zong zong chu an chung ku angze linei tur pe a chom ta a tin chumiram zong zong a chuan ei tur reng a om talawa tram atlana se em si a chuti chuan tram awang chuan ai gupta ram le kanan ram chu a chaw ta a tin Josepha chuan an bu leina mana ai gupta ram le kanan rama tangka om zong zong chu a khom ta veka tin Josepha chuan chu tangka chu Pharaoh ina chuan alata a tin ai gupta ram le kanan rama tangka zong zong an de ral zo chuan ai gupta mi zong zong chu Josepha nena an lokala ei tur min pero khai ima hian kan thimai donem niang le tangka la a om to silo antia tin Josepha chuan in ran te ron pe mai ro tangka a om to lo chuan in ran mana ei tur ka pe ang cheu atia ti chuan an ran te chu Josepha nena an hruaya tin Josepha chuan chung sakor mana te beram rual mana te bong rual mana te sabeng tung mana te chuan ei tur a pe zela chumi kum chuan an ran zong zong mana ei tur a pe a chom ta hloma tin chumi kum avea
kum lo thar le a chuan anena an lo kal le a anena kan tangka zong kan de ral to sia le kapu kan ran rol te ita ani to zia te hi kapu ilaga hian kan zep lovang kapu imit mua hian kan taksa le kan ram te chau lo chu engma a to hau lo mai ima hian ke ni le kan ram hi kan boral mai donem niang le ke mani hi kan ram chapin ei turin min leiro ti chuan ke ni le kan ram hi farwa chia lo te kan ni mayange tin thilawa nungdama kanom theina tur le ram hi atriaw lo na turin bu chi min pe ang che antia ti chuan Josepha chuan farwa tan ai gupta ram zong chu aleita a tram chu an chunga a thlen na sat mawangin ai gupta mi ti chuan an lo chu an thral theu sia ti chuan ram chu farwa ta ani ta veka mi hring te chu ai gupta ram ri le lam to patanga a le lam to thlengin khua a te chuan a in son tir ta hloma puithiam ho ram chau a leilova puithiam ho te chuan farwa laka chanvo an neya farwa nan chanvo a pek chu an ei thin ani chu wangin an ram chu an thral ve lova chumi nuwa chuan Josephan mi te hna chuan ngai te u voina hian nang ni ho hi in ram chopin farwatan ka leita chewa hei heta hi in tan bu chi a hi leya chi ngang cheu tin bula khuna te chuan heti hi ni anga farwatan mun nga a thena mun khat zel in pe anga amun li chu nang mani ta ani ang chu cho lova chin le a te nang mani le in chung te ya te in fanau te ya te ani ang atia tinan ni chuan nangin kan nun hi I chan him to a kapuin min khongai sela farwa chia lo te kan ni mayang antia ti chuan Josepha chuan farwan mun nga a mun khat a mu zel tur thu hi ai gupta ram tan ton thlengin dana asiam ta puithiam ho ram chau chuani farwa ta ni lo chu tin Israel ho chuan ai gupta rama gosen rama chuan mun an khorta a chuta chuan anin timuka chitam takan thla a nasa takin an pungta a tin Jacob chu ai gupta rama chuan kumsom le kumsari a oma chuti chuan Jacob dam chung chu kumza le kumsom li le kumsari anita a tin Israel thi hun tur chu alo naita a ti chuan fapa Josepha chu akova anena imit katlun chuan khongai takin ikut kha kamal pui noya rolla mi khongain ka chunga ti tak zetin tiang che khongai takin ai gupta rama hian mi phum lul suang che mi thla tu te nena kamut hil huna chuan nangin ai gupta rama ta hi mi zon chuakin anma ni phum na huna chuan mi phum jok turani atia tinani chuan isoyang hian karon ti ange atia tinani chuan ka hena chia chamro le atia ti chuan hena chia chamta a tin Israel chu khumlu si in akunta a Genesis bungsom li pariat tin chung nuwa chuan heti hi nia Josepha nena ngai te ipa dam love antia ti chuan fa pa te pani Manasseh le Ephraim chu nena afoi vea tin Jacob nena ngai te ifapa Josepha inena alokale ti in antrila ti chuan Israel chu in ti hara khuma chuan a thuta a tin Jacob chuan Josepha nena pathian engkim ti theya chu kanan rama lus khua chuan ka nena a in lara malmi soma ka nena chitam tak ka thla ti rang chia ka ti pung bokang chia chi hrang ong khoma ka siamang che tin heram hi inuwa I thla te nena chuan kum khorawatan ka pe ang mitia tini fapa te pani ai gupta rama inena ka local ma a ai gupta rama inei te hi kata anni Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon ang bokin kata anni ang tin hemi te nuwa fa inei te chu ita anni ang an ro chana chuan an u te ming chu an trom mayang tin ke ya thu zong padan rama tanga ka local lai khan rakili chu kanan rama kong laka Efrat khwa chu alalat fe lain kabula athia chuta Efrat khot konga chuan ka phumta a chu Bethlehem khwa ani atia
tin Israel chuan Josepha fapa te chu ena heng hi tu te nge ni atia tin Josepha chuan apa hne na heng hi ka fapa pathianin heta mi pe ka te chu an ni atia tin ani chuan khongai takin ka hne na hian han hruai nai ro ti chuan an ma ni mal kalo so mange atia Israel mit chu au upatawangin a fialova amu theilawani tin ani chu han hruai na ya tin ani chuan alo fopa alo poma tin Israel chuan Josepha hne na email mu hi ka be sei to lova nima selangai te pathianin ni thla te mel lampo mi mu tir ta ni hi atia tin Josepha chuan ani chu apa kapkarata chu akai chuaka amaya leisi in chibaya buka tin Josepha chuan an pani chuan akaya Ephraim chu akut ding lamin Israel akut veilam panga akaya Manasseh chu akut veilamin Israel akut ding lam panga akaya aron hruai hnaya tin Israel chuan aban kokal luya akut ding lam chuan abana Ephraim anopang zok chipa angata Manasseh chu fatir anisia tin Josepha chu malasoma bitha tu Abraham le Isaka ama anum thinna pathian voin thlenga kadam chung zong zonga mi chom tu pathian sual zong zong laka mi tlan tu vantir ko chuan no pang te hi mal som ro se ten ka ming le mitha tu Abraham le Isaka ming chu an ma ni minga puro se tin khove lailia mi puitam tak ni turin lo pung ro se atia tin Josepha chu apa in akut dinglam Ephraim chipa angat chu amu in alung ni talawa ti chona pa kut chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi kanga tin Josepha chu na pa hena kapa hetiang turani lo hei hi asin fatir chuni ikut dinglam hi achipa ngat jok ro atia nima sela pa chona du lova ka khia ka fapa ka khia ani po namasoi thamin a ombokanga ani po aro pui bokang ama ero chu anau hi a aina ro pui zokanga athla te po chi hrang hrang tam tak an lo lani ang atia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin pathianin omtir chero se ti in nangmani minglamin mal an som thinang ti in chumini chuan an ni chu malasoma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma omtir ta tin Israel vek chuan Josepha hena ngai te kathidon ta nima sela pathian chu in hena a omanga in thla tu te rama chuan a hruai le ang chu chumi lo po chu I unau te chanvo a in chan khatin ka pe chuanga che ka khan dai le ka thalmula amor ho kut ata ka lak saka kha atia Genesis bung som li pakwa ti chuan Jacob chuan afapa te chu kova heti hian soya ninun hunga te in chunga thil la thleng tur chu ka hril thina tur chewin roning khom ro nangni Jacob afapa te roning khom ula ngai thlaro in pa Israel thu hi ngai thlaro Reuben nang hi ka fatir ka thil di theina ka chakna ra masaberini san berna le thu nei berna chu ita ani nima sela tui anga nget loini chung nun berna chu inei lowang ipa khumpui ikaya wangin chumilai chuan chu itibol hloa kamut na akai kha Simeon le Levi hi unau ania an khandai te chu thisen chuana hriam threi ani o ka tharau nang zong anin ron na chuan in rol vesu karo puina nang zong anin khom na chuan tel vesu an thin urin mi an thata an ti mo in bong patha an chata an thin urna chuan an sia dong ro se kol tak ani sia an thin rim na po chuan an sia dong ro se nun chetak ani sia Jacob hova chuan an ni chu kati thenanga Israel hova chuan kati dar bokang Judah nang zong I unau ten an fakang che ikut chu ido te ngonga ingatanga ipa fapa te chu ima an kunang Judah hi sakei bak nei no ani ka fapa isa se chu I chho santa akuna sakei bak nei pa angin aboka sakei bak nei nu ang bok si in tuin nge di thonga ma
lal tiang chu juda laka abo lovanga ro rel tu tiang chu akekar ata abo hek lovang silova local malo chuan nam tinin ama thuan oyang asa korno chu grep hruya athunga asa bengtung no chu grep hrui thamia athung boka asil fen te chu waina asuwa apon chu grep thisena asuboka amit te chu wain ain adukanga aha te chu note tui aya ti varin a ombokang zebuluna hian tuifin riat kama omhuna khwarang longchol na vaukam anianga aramri chu zidona aniang isakara hi sabengtung chaktak beram huangkara bok ani chol chu tha in a hria ram chu nuamin a hreboka tichuan englo puturin akoki chu atiniama na thoka roi luin sia hloa alo omta a dana hian ami te chu Israel namzinga nam pakhat ni ve in ro rel sakang dana hi lam liana rul kalkonga rul rial achunga chuang jang thala tlader khopa sakor ke chuthin tu hi ani ang olalpa I chandam na chu kanga krenge gada hi ralin anbeyanga nima sela ani chuan anke artui lama abeizo kang asera hi a atha anga lal mi tui tak tak te ati chuakang naftalia hi zukpui chua ani thu tha tak te asoi thi Josepha hi peng ra du takani tui khur kianga peng ra du tak chu a peng le chhong te chuan lungbang azam khua thalkap ho chuan ani chu na satakin antire theya anka pa anti du da a nima sela ani thalngul chu khau takin a omrenga akut tha te chu jacoba mi chaka kutati chak chute tang chuan beram veng tu Israel lungpui chu alo oma ipa pathian nangma tanpui tura engkim ti theya chunglam van mal somna te nuai lama bok reng tui thuk tak mal somna te nute le chun mal somna te a nangma mal som tu tur ngeya ti chakin a oma ipa mal somna te hian mitha tu te mal somna te chu chatun tlang top re thlengin akhum ta zokani chung te chu Josepha luwa a omanga a unaw te nena ta ti rana oma chiba chuana omang Benjamin hi chinghe ko ham ani zinga chuan asase chu a eyanga tlailama chuan ralak chu asemang atia chungzong zong chu Israel nam som le nam ni te chu an nia chu thu po chu anma ni mal soma an hnena an pa thu soi chu ani an mal som don tur tok ang zelin mal asom thewa tinan ni chu thuro achia an hnena ka chipuite hnena hruain ka omve don ta a hit me efrona lova puk kanan rama mamre zona makpela lova puk abrahaman phumna mun rawatan hit me efrona laka alo chopa alia khan mitla tu te nena mi phum ve ang cheu chuta chon abraham le anupui sari chu an phuma chuta chon isaka le anupui rebeki chu an phuma chuta bok chon le ai ka phuma lo le achunga puk om chu heta thla te laka le ani atia tin jaga pachon fa pa te nena thurawa chia zo chon age te chukhuma alangka ya athara wa thla a chi pui te nena chon hruain a omve ta a Genesis bungsom nga tin Josepha chona pa ma ya si a atra a fo pa tin Josepha chona chia lo dam doi thiam ho te chu apa ruang troi theilawa siam turin thu ape a ti chuan dam doi thiam ho te chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a o a troi theilawa siam na chuan ni chu ti zat chu a o thin reng ani ten ni som sari chung zong ai gupta ho chuan ama chu an ta a tin ama an ta ni te chu aral nu chuan Josephan farawa chung te chu abia a imit katlun chuan khongai takin farawa beng thriata chuan kapan ngai te kathidon ta kanan rama thlan ka laisa a chuta ngei chuan miron phumang che ti in chia mi cham tira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum ti rang che tin ka local le mayang ati ti in soiro u atia ti chuan farawa chuan
chia cham tir che ang chuan ipa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu apa phum turin han kalta a tin Pharaoh chia lo zong zong a chung te jing upa te le Aigupta ram upa zong le Josepha chung te zong le a unaw te le apa chung te chu an hena an han kal ve a an fanaw te le an beram rual te le an bong rual te chau chu Gosen rama chuan an hnu chi a tin an hena to lai lir te sakor chung chuang mi te an han kal ve a ti chuan Polian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada hrui zol chu an thlenga chuta chuan na sa takin an tra chiama nisari apa sunna asiama tin chu mirama mi kanan ho ti chuan atada hrui zola an mi ti sun chu an mu chuan hei Aigupta ho mi ti sun na sa takani hi an tia chu wangin chu mi mun minga chuan Abel Mizraim an vota a chu Jordan lui rala ani tin a fapa te chuan a thupek ang zelin an ti saka a fapa te chuan kanan rama an zon luta Abraham an phum na mun ro atan hit mi Efrona laka a lo chopa a le Mamre zona Makpela lova puka chuan an phum ta ani tin Josepha chu apa a phum zo chuan ama le a unaw te le apa phum tura a hna han kal ve te zong nen chuan Aigupta rama an hole ta a tin Josepha unaw te chuan an pa thi chu an ngai to in Josephan min hua anga achunga thil kan ti sul zong phuba kha kan chunga hian alala kim seu mayange o antia ti chuan Josepha ril turin thuan cha a ipa chuna thi ma khan heti hian Josepha hna khongai takin I unaw te bo chiat na le an sual na chu ngai damang che I chunga thil zong an ti sual na a ti in sei turani atia thumin pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chia lo te bo chiat na chu ngai damang che antia tin anena an han soi chuan Josepha chu atapta a tin a unaw te po chu an vakal ve a ama a chuan an bukhup ta hloma tin ngai te I chia lo te kan ni hi antia tin Josepha chuan an hna lau su pathian ayo kani nangni zongin ka chunga thil sual ti in ril ru ka nima sela pathian chuan voin ang hian midam tak nungdama chan himna tura thil tha a chantir aril ruk zok alo ni sia chuti chuan lau su nang mani le in fanaw te nen ka chom ze lang chu atia chuti chuan a thlamona tongkam thatakin a behloma ten Josepha chu ama le apa chung te nen Aigupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumsom adama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum amua Manasseh fa pa Makira fa te po Josepha malchunga an pianga ten Josepha na unaw te hna kathidon ta nima sela pathianin aron kan nge yang chewa he ramata hi aron hruai chuakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate hna che chama pek atiam rama a hruai chawang cheu atia tin Josepha chuan Israel thla te chu chia cham tira pathianin aron kan nge yang chewa ka ru te hi hetata in zon chho turani atia chuti chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin rawng chu troi theilovin an siama Aigupta rama kuanga anda ta a